Hais ib nqe lus, ob nqe lus, peb nqe lus uas yuav tuaj nrog nej tham nyob rau Facebook no, vim yog xav paub los ntawm cov phooj ywg nej sawv daws thiaj li nug hais tias yog ua li cas ne yom? Ua li cas poj niam kawm siab los tseev laj nrhiav tau tus hlub, tsis kawm kiag los yeej tseev laj nrhiav tau tus hlub yom? Xav paub hais tias nej xav li cas rau tus tib neeg nws kawm ntawv thiab tus tib neeg nws tsis kawm ntawv yom? Tus tib neeg nws kawm ntawv, nws txawj ntse, nws muaj peev xwm, nws yeej zoo li tus tib neeg nws tsis kawm ntawv. Tus tib neeg nws kawm ntawv, nws tsuas tau hais tias nws kawm tag, tej tug ces kawm tag yom, kuj mus nrhiav tau hauj lwm ua, kuj muaj nyiaj, kuj khwv tau nyiaj yooj yim yom. Ho cov tsis kawm ntawv yom, ces tsuas yog hais tias mus ua liaj ua teb rau rau siab khwv noj khwv haus pab niam pab txiv yom, rau rau siab mus ua liaj ua teb, mus ua dag ua zog kom yus muaj nyiaj ne yom. Yog li ntawd vim li cas lawv ho ntshai tus tib neeg nws kawm ntawv tshaj yom, thiab nws txawj ntse tshaj yom? Peb cov poj niam yog leej twg kawm ntawv siab siab thiab muaj kev kawm ntau, muaj khuam hnub siab siab, muaj khuam xam maj txaus txaus lawm, txiv neej yeej ntshai na, ntshai tham na, mus rau qhov hais tias txiv neej yuav muaj nplooj siab xav tias, o, tus hluas nkauj no nws kam xam siab, nws ua hauj lwm zoo. Kuv hais rau koj hais tias poj niam mas, kuv hais rau koj tias tos lawv ho txiv neej ho ntshai poj niam yom, vim rau qhov tias poj niam kawm ntawv siab, poj niam yog tias tau hauj lwm zoo ua tshaj txiv neej lawm ces txiv neej ntshai tham, vim rau qhov lawv xav hais tias tsam yus yog ib tug neeg siab phem phem thiab yus yog ib tug neeg siab tsis zoo yom, tsam yus yog ib tug neeg txawj txawj ntse lawm ces yus tsis ua li cas los yus ua yus, yus tsis quav ntsej lawv na yom. Ces yus txhawj nrhiav tus txiv yuav yus los yog tias tus hluas nraug hlub yus qhov no xwb na. Tab sis mas qhov no kuv yuav muab hais ncaj qha tuaj rau peb cov ib tsoom phooj ywg cov txiv neej na yom, hais tias nej txhob ntshai, txawm hais tias peb kawm ntawv siab, txawm tias peb ho txawj txawj ho ntse me ntsis yog nej lawm los khaiv ncaj hais tias peb lub siab nws kuj yuav tsis phem mus ntawd thiab. Thaum peb tau nej ua peb tus hlub lawm, peb kuj txawj hwm nej, peb kuj yuav txawj ua ib tug zoo niam tsev rau nej, yuav ua li cas nej thiaj hlub peb thiab. Lub neej, kuv hais rau koj hais tias lub neej ua poj nrauj ua poj ntsuam tsis muaj leej twg xav tau na yom. Lub neej sib txav sib ceg tsis muaj leej twg xav tau na. Nej xav kom koj no nkag siab kuv, kuv no nkag siab koj es wb txoj kev hlub no ho mus tau ua ke dav dav li yav tom ntej yom. Kuv ho pab tau koj, koj ho pab tau kuv, es wb khwv nyiaj los ntawm wb ob lub hlwb xwb yom. Es txhob yog tias wb mus ua tej yam txhaum cai los es wb muaj nyiaj yom. Kuv hais rau koj tias peb cov poj niam cov kawm ntawv siab yeej tsis muaj leej twg yuav siab phem li qhov nej xav no, qhov no ces yog nej